Lamdam sigi khwaidigi chawba kumhai ama oiriba Ningol Chakouba gi port leiba laknaba miyamna Imphal amadi akoibada leiriba kaithel sing chikna chainaba ngamnadre kumhai asi state asida thokliba irangna maram oiraga haukiba chahi anirom mapung fana pangthokpa ngamdana lakhibani adubu kumsi chahigi oinadi mabung maupa oiba singna mache machal singbu chakaunabagi damak sem sabagi thabak loinakrai Loinana Ningol oibi singda angamba khudol tamjanaba lamdam asigi khwaidigi chawba semitlon gi mafam amasu oiriba khwairamban kaithel pauna kaithel amasung thangal kaithel yauna kaithel ayambada miyamna pot leiba laknari Imphal city ki oina khwairamban kaithel pauna kaithel amasung thangal kaithel da hauzik masing yamlaba miyamna masagi apamba pot leina honaba krek inari Makhal kayagi potche yoliba dukan amadi kaithel famba singnasu miyamda pot yon haunaba masagi pifam thokpa mamaldagi hongthaduna pot yonabagi mamisu tari adubu kharana kumhaigi khudong chaba lauduna pot ki mamal wangna yonbasu yaunari Mara sida Chakoubagi pot leiba laknaba miyamna henman khiduna Imphal manungi lambi ayamba traffic jam thokli Adubu pot leiba lakpa miyamda khudong thiba thoktanaba traffic control police amadi state force na akanba mawongda section thaurang lokhatpagi mami tari